Dua kopi lo gaya. Dua king do si owe kimi hanja porok jangan lipan ngi bok. Hala kahe no po bang alang li definition pita. La kopi si kahe no po mala. BJP long poisa chu endun chom ta ke me pu puma mate chu endun de bang itum phan poisa pen nang ke pata kroi credit aman inglong arat tum phan claim pe vera than pe vera dong ke me ma la le alang li paningi tha lang sa lang la panalang li aku isi gipu du thule hedi panel la tungge le dharna do pos tame karbi hijar phasi putoret rasi em phasi putoret pulas nang pana son sene bok du ba la ke CM ke ke claim nang dia bang lo ke di la ke alang li phan pupiti alo ason ka pre ke avilo alang li phan pupiti man haman ni kiduk hem avia phan pudam bare chogima election ke hai he bang phan pu bare te chogima lagi demokrasi teng beng alang li hello alang li CM is responsible la hello la responsible monit phan pupe mathang bagbe election ta hai helang phan pu bare ke lagi demokrasi aron ka lilo lagi alle ta velo lagi asa sir la government pe non be CS me implement la su pasak kupil na le purin gilbang nilitum lake United Opposition Forum Assam do la pen itu APHLC ta hadak a member lo la CAA puthak nilitum lake oppose vek lu lake pinita la si Assam bon ke dolo ilitum dak arjudun kay lo amasi nilitum bani tum da son kapre ka kam dopi kamasi lai hun ma thadun de det lo seta pini ha non nilitum ta damji ha do bokata bukajanta hadak oppose bom lo la pen dak dan nilitum oppose ji la tuge aku nilitum tot from ben oppose pe pin seta laga oppose la tuge CAA ke nilitum kroy kre lage athema alang litum pulo Sikh schedule area arloke la akam avedeji pulo seta amonit ha Bihar yung si Bangladesh amonit Indian ceplang det lote kupulo kapang tek po lang pa nang luji ke alang lihadak le do werbe de jikente la ben ilitum karbiang long lo 1,60,000 do pugente NRC lo men kave halatum ke ake ong ke Bangladesh pen ken de di ange halatum phanta non CAA lote Indian amonit pa ceplang et loke atumi si pa ceplang lap lo ange ladak nang dudun kok bom lote alang litum ration card long to et lo ration card ke lage voting right ke long ya phansi ration card ki pi kente ai voting right pi det lo te non dak kar bongali tum si majority po ke dakho kar biang long vir det po kente non ta vir tang lo he kar de athima kar biang long ba tribal area pu ki vir we det ji te tribal tum loksi ke ong in nei sita 51% bang pharo muluk ong bong pen bang phokep rai si donang ji non ke bang phokep rai si avedet pokente la pupulote ilitum ki virlo la posi la CAA ke nitum kroy dundi laki India dang ta pavedet nangi acha sir tumila ASDC mai pu hedi chondukan ta bangala kansunang chingbai dalmuti alang le midyang do kining ji luputang te la su CCA bangke karbing long ke palude 6 dul ke pula su putha kona hau jil bang la ke tok luti la salam bangke seta praktikal bang claim unji mala la hello alam bangke non ninge ki un in bang in Bangladesh amunit la CAA ve pin nang lut jam tang det lo la pen la tum election nan ta ki thur thu bom lo council long ta deputy chairman nan ta ki man thu lo ande mo CAA pin chong thu det non CAA pin chong thu det lo te un jilang ma la ke un elu la ke itum hana pilu chon lo na pa chum be chon lo la chong sir choro